ʻIa ora na, maitaʻi tātou pāʻatoʻa nō teie mahana ʻāpī i roto i tā tātou faʻanahoraʻa ʻA tanu anaʻe, e hiʻo mai tātou i te ohi puʻe tarimaiʻa. Te ohi puʻe tarimaiʻa, tanuraʻa haʻamenemene, e parau faʻahiahia mau teie rāveʻa i roto i te parau nō te faʻaʻapuraʻa nātura. Aupuru maitaʻihia e te taʻata nā te ao. Te fā mātāmua o teie nei raveraʻa, ʻia rave pāpūhia i te tahi ʻete faʻaōhia i te repo maitataʻi nō te faʻaʻapu i niʻa i te hōʻē puʻe tau roa e ʻia vai oraora noa te repo fenua. E au ra ē, e nehenehe atoʻa ʻoia e tāmā i te mau pape viʻiviʻi, te pape tāmāraʻa o te mau māʻa hotu e te māʻa tupu. E hiʻo mai ā tātou i teie nei i teie huru faʻaʻapuraʻa ʻāpī e tano i te mau ʻāua riʻi naʻinaʻi. E māʻiti maitaʻi ʻoutou i te vāhi faʻaʻapuraʻa, te tanoraʻa, tāpiri noa mai i tō ʻoutou nohoraʻa. Vāhi maitataʻi, e tanotano noa. ʻIa naho te vāhi tanuraʻa, e pāpaʻi ʻoutou i te hōʻē rēni menemene, e 2 mētera te ʻāʻano i roto i te repo. Tātara mai, ʻa ʻō mai te repo, hau i te ʻāfa mētera te hohonuraʻa, tanoraʻa mau, 65 tenetimētera te hohonu. ʻA tuʻu mai te repo i te hiti, faʻateitei maitaʻi mai i tā ʻoutou nei poroʻaʻa. Mea faufaʻa ʻia hau i te 60 tenetimētera te ʻāʻano, e 30 tenetimētera i te teitei. ʻIa oti te reira, ʻa faʻatoro mai tā ʻoutou nei ʻauri pape, nō te faʻaruʻe atu i te mau pape viʻiviʻi, i rōpū maitaʻi te ʻāpoʻo. ʻIa naho maitaʻi te paturaʻa mātāmua, e haʻamata ia i te tanu. Nō te tāpeʻa i te repo ʻia ʻore ʻia heʻe, ʻa tanu atu ia i te miri nā te hiti. I niʻa i teie nei faʻaʻohuraʻa repo ʻōmenemene, e tanu mai e pae ʻae tumu maiʻa. Rave mai te tahi ohi maiʻa, tāmā maitaʻi i roto i te tahi hāmaniraʻa pape e te repo paruparu tei faʻaineinehia. Taiʻo noa e 20, 30 tenetimētera te hohonuraʻa o te ʻāpoʻo nō te tanu i te ohi maiʻa. ʻA tuʻu mai te repo haʻamaitaʻihia, ʻia ʻōhie noa te taheraʻa o te pape. ʻUa tanu maitaʻihia e ʻoutou nau ohi maiʻa e pae, harearea maitaʻi, e nehenehe atoʻa ra ʻoutou e tanu i te tumu ʻīʻītā, e ʻaore rā te tumu haʻari. I mua noa atu i te mau ohi maiʻa, e nehenehe atoʻa ʻoutou e tanu i te ohi maniota. I rōpū i te mau ohi maiʻa, nehenehe atoʻa ʻoutou e tanu haere i te ʻumara pūtete. I roto i te ʻāpoʻo ʻōmenemene, piri atu i te pape, e vāhi tano noa te reira nō te tanu atu i te ʻata taro. ʻUa ineine maitaʻi ia tā ʻoutou faʻaʻapuraʻa maiʻa ʻōmenemene. Nō te faʻaʻōhie i te ʻatuʻaturaʻa o teie huru tanuraʻa haʻamenemene, ʻa vaiiho noa e piti aʻe ohi maiʻa i te tumu hōʻē. ʻEiaha ia e vaiiho atu hau i te toru ohi maiʻa i te tupu. E toru noa ohi maiʻa e ohi mai, ʻua rave ia. ʻIa maitaʻi noa te ohi, ʻoia atoʻa te tupuraʻa e te repo. Nō te mau tumu maiʻa hou, e tāpūpū ia ʻoutou mai te ʻaihere ra te huru, ʻo tā ʻoutou e huri atu i roto i te ʻāpoʻo, ʻia noaʻa mai te tahi repo maitaʻi. ʻA hiʻo mai i te mau ohi maiʻa, ʻia vai maitaʻi rātou. ʻUa mātaʻitaʻi mai nei ia ʻoutou i te raveraʻa o teie huru faʻaʻapuraʻa, faʻaʻohiparaʻa taʻa ʻē. E nehenehe ia tā ʻoutou e tanu atu rau huru māʻa hotu i roto i teie raveraʻa. Raveraʻa ʻāpī, nā ʻoutou e hiʻo, nā ʻoutou e faʻatano i te mea o tā ʻoutou e hinaʻaro nei e tanu mā te faʻaʻohipa i teie huru tanuraʻa haʻamenemene. Faʻaitoito rā, e parahi anaʻe.